Verkmenntaskóli Austurlands er í Fjarðabyggð, nánar tiltekið í Neskaupstað. Skólinn er svokallaður grænfána skóli og leggur mikið upp úr umhverfisvitund nemenda og starfsfólks. Síðustu vikuna í maí var sérstök umhverfisvika haldin í skólanum. Þetta er svona bara til að vekja fólk til umhugsunum að ganga vel umhverfið og við svona höfðum áhersluna að ganga vel umhverfið bæði svona utan og líka innan hús því það svona má stundum alveg bæta það aðeins líka. Sko. Þannig að það var svona sett upp svona veggspjald og svona til að minna á og sett inn á Instagram eða ekki svona svona klippur til að já, vekja athygli á að setja tína upp ruslu og setja í rétta tunnur og svona smá áróður svona fyrir að ganga vel Hvernig, þið voru út að tína rusl, er það ekki bara skemmtilegt, er að veðrið gott? Jú, góð tilbreyting. Þú ert á náttúruvísindum, spáirðu mikið í umhverfismálum? Já, ég hugsa alveg mynda sko. Nei. Verkmenntaskóli Austurlands er svo kallega grænfána skóli, hvað þýðir það? Grænfána skóli, þetta er svona alþjóðleg svona umhverfissamtök og svona sjálfbærni og það er, já, svona við setjum okkur markmið og þetta er svona yfirleitt sett til svona tveggja ára í senn. Við fengum fyrst grænfónan 2018, þá byrjuðum við 2016 í grænfónaverkefninu sem skóla á græni grein. Síðan setjum við okkur ákveði markmið og sækjum að fá grænfóna og síðan þarf sérst að endurnýja það, þú veist, þú þarft alltaf að vera sérst, tveggja ára fresti þá endurnýjum við sækjum aftur að fá grænfóna sko. Þannig að þá erum við tekin svona hvað séu tekin út hvort við stöndumst það eða ekki. Það er Landvernd á Íslandi sem hefur umsjón með grænfónaverkefninu en eins og Gerður segir er þetta hluti af stærsta umhverfismenntaverkefni í heimi. Á Íslandi er það bil 200 skólar handhafar grænfónans. 2015 þá stofnuðum við fyrst umhverfisnefnd. Þá voru þetta búið að vera svona umræðin svolítið en þá voru það nemendur sem komu og vildu sem sagt að voru sérst að spá í það að skóli sem að væri að mennta ungt fólk að það ætti svona að vera til fyrirmyndar hvað varðar umhverfismál og þetta var svona þá var þetta svona vorum við að byrja að flokka og tókum það svona vel í gegn þannig að nú erum við að flokkuð allt sko. Finnur þú fyrir því að skólin sé svona umhverfisvænn? Já, algjörlega. Það er alltaf að flokkum allt í rusl bara á göngunum er bara við flokkum bara allt í rauninni og Eru þið svona svolítið meðvituð þetta bara dagstaglega nemendurnir eða? Já, ég myndi segja það að því að allt sem að við gerum í rauninni það eru líka verið með miða fyrir allan rofa að smuna slökka ljósin og alls konar. Þannig þetta eru út um allt finnst mér allavega. Já, þetta eru náttúrulega alls konar, þetta eru rauninni tengist öllu sem að maður gerir. Öllu, já. Og það er undurverð það sem þú varst að spyrjum á, þetta er einmitt svona það sem að það er svolítið markmið að koma þessu inn svona hjá öllum að þetta sé svona einmitt bara daglegur og það er svolítið það bara það sem að við erum alltaf að reyna að vinna í og er svona svolítið markmiðið, sko, fá alla með. Hvað hérna, í hverju kennirðu? Ég kenni svona náttúrufræðigreinar, líffræði og efnafræði. Ertu kennarinn hennar? Já, meðal annars, meðal annar. Er hún góð nemandi? Já, fyrirmyndar. Aðeins að gera ykkur vandræðilega er alltaf með það. Er hún góð kennari? Já. Þú mátt alveg segja mig seinna þegar hún er farin. Já, en er ekki samt svolítið skemmtilegt að brjóta svona aðeins upp kennsluna með einhverjum svona vettvangsferðum þó það sé bara til þess að tína rusl? Jú, og þetta var nú bara, að því þetta var nú ekki, þetta var nú svona bara þeir sem vildu vera með hana, þetta var alveg kom bara skemmtilega óvart og það mættu margir og svona komist í gírind að fyrst svona svíðan allir komnir af stað og voru bara meira rusl. Það voru keppni að tína flestu tyggjóflæsunar og nikotínbúðana og Funduðu eitthvað spennandi eða? Það var eiginlega bara þessi nikotínbúðar og tyggjó, mest megnis. En við fundum Doritos-bóka og alls konar drast sko. Kló? Rámaskló? Já, mitt. Rámaskló.